Agung. Dados dokter dulu. Alon-alon, aku lunga Cokor Déwa margi. Yén amonto ring ajak Ni Luh melahang. Mapan nak tumbén-tumbén tangkil ke puri kan kita beseken. Sing jeg gelah ngalih apa I Luh. Ngiring apa kita ngiring margi. Ngiring ah. Durus mamargi Ratu Déwagung. Gamal lah, gamal. Oh, kénten lah gitu. Rajin kan nih. Itu mana? Nah, ini bencingah puri buana raja nih. Sampun tau ring bencingah. Lo pengawak. Oh. Sampun. Negak, negak, negak. Ida Anaké Lingsir, ipun gelah lawan gelah. Ning, wéh, lantang tuh déwané. Uling tuni ban aji ngati-ngati. Inggih. Kéngkén pamargin déwané labda karya. Yan parindik nglungsur rajah irika ring Giri Kusuma sampun masta nyarik puput sampun aji kalih ibu. Astungkara, Ning. Duaning titiang jaga madeg nata ngentosin linggih aji mangda jangkep niki sampun wénten. Titiang parek Raden. Cai makadadua parekan. Ni bensek ni. Adi ada nak luh di kalangan Déwa Panyeroan. Dan Ibu. Men. Men? Men. Dados somah titiang, rabi titiang aji, Ibu. Oh, kalangan Déwa rabi. Inggih. Panyeroan sampun akéh ring puri tu. Calon Déwa sing gitu. Inggih. Mlajah matur lo, mlajah matur kéné. Nang sumekena. Matur, matur. Puri. Ning. Nang orén ya matur ling dija ya nyén adané. Matur lo. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Déwagung Lingsir. Ampurayang sikian titiang. Dados murunan sikian yukti titiang. Tangkil driki ring purin Palungguh Cokor Déwa. Titiang puniki nénten ja wénten tios. Wastan titiang Luh Sekarwangi Ratu Déwagung. Sekarwangi. Titiang wit saking Waringin Sungsang Ratu Déwagung. Nang nén malu. Uling dija? Matur. Titiang wantah wit saking Waringin Sungsang Ratu Déwagung. Waringin Sungsang. Sayuwakti saking Waringin Sungsang kantun wewidangan jagat duéné. Péh, sing seneng. Beli. Alon-alon rin Beli. Beli sampuné tlektekang titiang tatua danan Beli sané wau. Minabang titiang Beli lesu. Akéh do Beli nyanggra semeton-semeton Beli rauh iriki ring puri. Pacang wénten karya pangrap kamih ni pamekas. Yén dados tunas titiang, masanekan riin dumun Beli ring purian, banggiang titiang pacang natasang malih panyeroan druéné iriki ring purian. Durus Beli. Lang. Ning. Inggih, titiang. Lang. Kurenan déwané to? Inggih, inggih. Alon-alon Beli. Beli. Awagan, Ibu, terus Ida Anaké Lingsir iki kadi mangga. Sing nyandang, sing to kayunin pamekas, dijani Ibu lakar mragatang. Ka purian malu Déwa jagjagin ajin Déwané. Paman makadadua, ka purian iringan malu. Iring Ida Anaké Lingsir imun gelah, sambilang mlajah atur-atur nah. Patut kopi, itu keberantakan malu panyeroan alih. Loh, ini malu nah. Ini yang pamit lautang-lautang tu. Kejal berjalan dulu, Jo. Loh, sing nyandang, sing lo jejeh. Gelah ngelugra, bangun. Paekin gelah. Dados titiang. Dadi, suba gelah ngelugra. Sugra titiang Ratu Déwagung. Pang sumeken ja masih gelah mirengang sing kéto. Da nyén salah tampi lo. Inggih, Ratu. Nak mula seken ja keneh Luhé ngajak putran gelah. Ampurayang sikian titiang Ratu Déwagung. Dados nyalit manah titiang. Duaning sangkané sampun kayun putran Palungguh Cokor I Déwa. Ampurayang titiang Ratu Déwagung. Sing kéngkén. Disubané tlektekang gelah, Alih uli jejelek, luung cingakin gelah antes. Luh lakar dadi mantun gelah. Inggih, Ratu. Kéwala kéné. Yén dadi mantu dini di puri, nak liu sandang lakar plajahin. Pang bisa kapining panjak, panjaké bakti, luh pang kasuécanin masih dini. Sing kéto. Pang bisa kénkén sesananing dadi mantu. Tata titi, tata sila, sila kramané to patut plajahin malu. Yén orang aluh dadi rabi dini di puri nak aluh. Yén orang kéweh masih nak kéweh. Sing nyén dadi jegég dogén. Kéwala pang anut masih kapining parilaksana. Sajabaning to gelah sang awrat. Yén alih antes sing ja buka kéné luh tangkil ka puri. Luh benehné lakar idih gelah kemu. Kapining reraman luhé. Pendak gelah aji joli. Joli mas anggon menak. Pang ngelah beneh swabawa apan luh manian lakar ngisiang gumi. Nampingin putran gelah. Né jani kéné. Akepan gelah suba tresna kapining ragan luhé anggon calon mantu. Ditu malu luh ngoyong di Saren Kelod. Sandang luh melajah, ada parekan, ada panyeroan lakar ngajahin luh. Kénkén pola palihé dini dadi mantun gelah manian. Pang sing ulian luh nyanan ngreredang puri baraké dini di puri. Sing beneh kéto luh. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Déwagung. Risampuné wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika. Yukti dahatin mautama pisan kayun Palungguh Cokor Déwa. Oh, ngresep ya suba luh. Mungguing pasuécan Palungguh Cokor Déwa gumanti driki ring siwa duaran titiang genahan titiang Ratu Déwagung. Kémaon aksamayang pisan. Yukti titiang panjak Palungguh Cokor Déwa sampun majanten kirang titiangé pakalintang, tamet titiang kalintang. Yéning sampun wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika, sadéréngé titiang wénten upakara pola palih titiang jagi alaki rabi. Sing dadi bareng-bareng, sing dadi pok ajak putran gelah. Mangdané titiang jenek rika ring Karang Kepatihan. Ditu malu luh ngoyong. Inggih Ratu Déwagung. Titiang gumanti sairing, gumanti ngiringang asapunapi pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Yukti sakadi atur Palungguh Cokor Déwa wau. Mangdané nénten sangkané titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa Ratu. Kémaon, sampunang Palungguh Cokor I Déwa pacang wana-wana ngendikin sikian titiang Ratu Déwagung. Sing sandang to sangsaya buin luh, yén kéto lautang nyujur ka Karang Kepatihan malu luh. Yén asapunika, ledangang titiang lungsur mapamit Ratu Déwagung. Lautang majalan, melah-melah melajah luh nah. Sing ngelah pangrasa nang abadi. Ngelah pangapilin kija kadén uling tunian. Agung, ten kamanah antuk titiang pikayun Palungguh Cokor I Déwa. Jeg budang bading piragi titiang. Budang bading kénkén? Sané wau napi baosan Palungguh Cokor Déwa? Oh, sumenia, Paman. Inggih. Hei. Yén semuté dija mati, Paman? Karén di gulané. Memanis-manis saja malu gelah. Sakéwala kénkén manian. Gelah sing lakar liu ngraos, apan suba tuni liu gelah ngraos kapining Paman. Cutet kéné, kénkén ban Paman pelaksana. Gelah ngidih pang liu. Ngresep Paman. Gumanti pawikan Palungguh Cokor Déwa, yén kadi punika banggiang titiang. Jalanang titah gelah. Iya, Palungguh Cokor Déwa. Gelah kurian. Siaga. Aduh. Hei. Kéné besotan dadi barengan, no. Jani karya agung. Jani ada karya gedé. Karya pawiwahan Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra. Cai jak cang dadi ketua panitia. Tukang ci wakil cang ketua. Oh, ci ketua, cang wakil, tukang sapu tamiu. Nah, nah, melah, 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 dadakan. Bek kartamiu teka. Lah, jago sapu tamiu. Wah, alih. Nu ada, Win, nu ada. Wih. Lurus, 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 lurus. Wéh, lurus dulu. Lurus. Gelising mamargi nanti ke alun-alun. Melah, melah, di budi. Balonan tamiu teka. Belum. Beli itu, beli. Ané daki jenengé to negak di kursi. Sing, sing, betul. Cén, no negak. Nah, nah. Cepun Betawa. Oh, niki saking napi, saking napi? Iya, raja nih. Oh, raja. Raja Gusti Nawang. Atur, atur, melinggih, baler, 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 baler. Lang, lang. Melinggih, terus. Engkén nih maksudnya ati bisu. Yé, tuh, itu Dwagung. Sapunapi, sapunapi. Maksudnya kéngkén. Nu labes raja sing labes sing gelih. Ya, anak ilap sing konden rauh undangan. Kang ngelap. Jagi lap titiang dumun. Ngomong nah, ngomong nah. Ampun, ada pirang aduh, duh. Hei, hei. Becikan, parekan mriki, nggih, titiang parekan riki. Nah, kénten, nah, ampun. Dadi ton gelah, kejam apa ya? Wéh, kejam dia nih. Apa? Di. Wéh, nggih, beli, nggih. Dados bakso. Kan, Ben. Ben, saya bawa kursi. Di, pilu. Ning, I Déwa uli Suniantara makejang rauh. Inggih. Wénten karya napi puniki, Aji? Yah, ngudiang mabalik kori. Né mula tuah gumantiné pakerab kambe adin déwané. Eh, Adi? Aduh, jeg lén-lén sajané. Melang, melang, ya Aji medal. Jani udah pakerab kambe adi to. Kéné. Oh, jeg sedeng melah né, oh. Ya, ya, ya. Nak kéngkén nyaman déwané. Ampurayang, duaning gegaduhan ipun adin titiang wantah kadi sapunika ten éling ring napi. Titiang semeton. Semeton. Ngiriman aji. Ada nak nakon. Duang sing tengah nih. Napi mawasta kénten? Bongol. Napi? Napi? Napi nika ngatu? Napi nika ngatu, wau? Sing, aji nyambat déwa teka mai. Rasa kendel kayun aji prasida déwa rauh. Oke. Pirang tu, pirang, pirang, pirang tu. Melinggih, melinggih tu sampun, Ida Tantun. Titiang. Gusti jani jo. Gusti titiang. Adah, ija tu agung. Ija tu agung. Agung Putra. Yé, Ratu. Nggih. Putran-putran titiang. Onyang déwané onyang berauh. Aksamang nyan ibu sing maan nyanggra. Nggih. Lautang itu masih parakané. Nggih. Suba, suba manunas wedang. Sampun, sampun. Terus. Wedang. Cening, cening bagus. Ida Yari aksi. Tiang ngeleh-ngeleh, Déwa. Duh, duh, duh. Pisan, pisan, Déwa, rauh suba makejang. Swastiastu, Beli, Beli saking Suniantara niki. Nggih, nggih, nggih. Beli saking Suniantara. Nggih. Kocap Déwa nunas saja sampun puput. Sampun, masa puput, irika ring Giri Kusuma titiang sami sampun sregep. Sampun, Beli, Beli. Oh, parekané ngiring. Titiang, titiang. Ba manunas di perantaran, ba? Sampun, sampun. Oh. Wedangé pait. Ampun tuni. Ajangang bungkus polih. Pamekas cening bagus jani. Iya. Misi suba kayun I Déwané, I Déwané jani lakar nganten. Né jani né suba rabin I Déwané, patutné kénkén, sapunapi beli raosang mangkin cening. Kadén sesai pocol. Nggih, mangkin. Ditu pocol jani payu marabi. Nggih, mangkin sampun kalah. Mapan Déwa di puri patut buka lawang. Jani Déwa, pang tawang Déwa kénkén. Lista ayu rabin I Déwané. Oh, jani sandang cingakin I Déwa. Suksma Aji, kalih Ibu. Tolih. Nggih, nggih. Beli, tolih, cingakin. Rabin jani sengaja ngalah. Jegég sing koda-koda. Tapi kantor. Wah! Adi, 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 adi. Dados. Hah? Bagus. Dados penyu tuh. Nah, ngudiang kalih rabin I Déwané. Ini rabin Déwané. Kalih rabin I Déwané né. Kalih. Hari ini. Oke, oke. Oke, oke. Wéh, jag-jagin rabin I Déwané. Titiang rabin. Wéh. Ing. Alih rabin I Déwané. Niki rabin tiang niki. Ngalang juang tiang beli bagus. Oke, oke. Ah, wéh. Oh, sing ngidang nahan, Ci. Boleh. Aji kali. Ampura. Ya, ka Bapak. Ini yang tanggung jawab, tanggung jawab. Dados durung kamanah antuk titiang wicara puniki. Kéné nih, kéné, kéné. Dados kadi sapunika. Eh, kéné nih. Apa nu mabiayutan kéné unduké dini di purian? Paling melah di puri lakar baosang malu. Ibu tututan jani, kénkén di pradin. Nggih, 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 ngiring, ngiring. Nyikat. Boleh nyikat. Kesaktian. Nomorné sapi. Iki, iki, iki. Nah, Luh. Da liu Luh ngraos, sawiréh né suba tengai, kénkén titahan abuka bena, majalan Luh, pang bena nutug uling duri. Luh ané maluan. Bangka! Bangka! Né ané tagih Nyai. Pelih, iwang ané takonang Nyai. Hé, agung dosa kurang pati Nyai. Ulian Nyai nyantul-nyantulin pajalan Yai Agung. Mula sing bohongan Nyai mati magorog kasérét waké getih Nyainé. Nggak bisa, saya belum waktu. Éh, cicing Nyai. Mula tan pangrasa, kéwala pang tawang Nyai. Ida Dwagung Putra, madué ané madan tetagon, buin lakar makerab kamé pang tawang Nyai, lawan Gustin bena uling Suniantara. Ida Diah Wulandari, Mas Manik ulian tepang tawang Nyai. Teka Nyai lantas. Tan bina kadi latang, nagih mentik di gelung kori buana rajané. Nén malu, senu I Agung Klincak-klincak. Da Nyai ngipi. Bakal masandeq, sing masana ngiring Ida Déwa Agung Putra. Gusti. Sampunang Gusti mawecana kadi sapunika. Wéntené titiang driki ring Puri Buana Raja. Atepung né makeber ten wénten manah titiang. Napi malih pacang dados rabi driki ring puri. Wéntené titiang driki wantah sangkané kayun pangarsan Ida Déwa Agung Putra. Mangdané titiang nyarengin mriki ka puri, Gusti Patih. Eh, kéwala kéné, satondén becik waké tenas nyainé. Pang taén jani Agung ngejapang kabajangan nyainé. Nyén nyai ngwirangi dini di tengah alasé. Cici! Sampun, Gusti! Sampun! Gusti! Eh! Amah temah ulun nyai. Patun dacin waké Tanjung nyai. Inggih. Bakal ngwirangi. Gusti. Yéning gumanti suéca Gusti ring sikian titiang. Itung nyainé. Sampunang titiang pademana, Gusti. Asapunapi antuk, mangdané titiang kantun maurip. Pangyang titiang pacang matulak wali mrika ka Waringin Sungsang, Gusti. Kéné, yén nyai nagih kani madan idup, aluh pun waké ngitungang. Kéwala Ida Déwa Agung uning, teked ka panak somah, cucu buyut waké né mati. Kéwala kéné, ada idih bena tekéning nyai. Napi sané arsang Gusti ring titiang? Titiang nénten madrebé napi, Gusti. Bang bena, pang taén nyai dadi tumpang salon I Agung, bang ngejapang kabajangan nyai. Napi, Gusti? Dong puniki Gusti dot ngejapin kabajangan titiangé sapunika. Gusti. Indayang kayun-kayunin. Tan san Gusti taén masuluh di banyuné berek, ah. Dong pongah juari. Gusti dados prapatih drika di Buana Raja. Yén alih antesné, Gusti ngemang contoh né baik, né patut tekén panjak Gusti ya ditu. Né luung bates bang Gusti, panjak Gusti ditu. Dong tekanin teka. Kok kéné bigas Gustiné sing bina tekén bigas bubuhan bigas Gusti ya. Kuik, ting. Né mula ané alih bena, bos nyi tumasan amerta. Éh, yén kéné bikas nyainé, mati nyai jani. Orang nyén ditu di suargan bena I Agung ané nyeret getih nyainé. Padang kén waké, kecapan cai kabajangan wakéné, kadéna waké mati. Kadéna pepangga masih pangga. Né tagih nyai. Éh, pang sing waké kasép. Buron sarwa mangsa ané ada di tengahing alasé. Teka I Agung mai ngaba bagah pang madan bangkén jelema. Nu seger gedéné amah jani mai onyang. Dadi lén pesan kletek méméné, Luh. Kénkén ya Mbok Luh ditu di puri? Mémé, sing ja mémé dogén ngrasayang buka kéto. Ipian tiangé masih jelék-jelék. Ngipiang umahé puun, Mémé. Yén kéto, cihna apa yén bénin I Mbok Luh? Sing kena ban mémé lan alén-alén. Lantaran Aduh, I Mbok Luh. Aduh. Mbok. Aduh, mémé tulungin. Mbok Luh, bangun, Mbok. Sing pelih buka siptané dini bénin tiang. Tatak tutug I Mbok Luh nepukin buka kéné. Mbok, inget-ingetang ragan Mboké, Mbok Luh. Kudiang né jani, Mé? Jemakang, jemakang, Yé. Yé, jemakang malu painget kapening. Tiang bakal ngalih Yé malu, Mé. Ngudiang kéné dadi, Luh? Koné Luh lakar dadi rabi di puri. Ngudiang dadi di tengahing jalan, Luh? Mbok Luh. Malu, malu. Dari Yé malu, Mbok Luh. Inget-ingetang ragan Mboké, Mbok Luh. Mbok. Nang dagarang jani, Luh. Mémé. Oh, Luh, Mémé. Mbok Luh. Kénkén nunduké, Luh? Dadi Luh buka kéné. Di tengah jalan, Luh. Tepukin. Mbok Luh. Mémé memedih tekén ukuran tiangé. Lacuran tiangé saja anggon mémé pian. Tuh, udah dadi jalan buka kéné tepukin titiang, Mé. Rasa nirguna pesan tiang anggon mémé pian. Sing nyandang Luh ngraos buka kéto. Né jani mémé matakon kapan bangunan Luh. Nyén Luh ngawinang buka kéné? Ngraos, ngraos, Luh. Nyén ngawinang? Nyén ngratayang? Masaut, Mbok Luh. Né ngawinang tiang buka kéné sing jadeg. Bangun, bangun. Bangun, Mbok Luh. Bangun, Ning. Mé. Né ngawinang tiang buka kéné sing jadeg, Lén. Gumanti wantah Ida Dwagung lingsir ditu di Puri Buana Raja. Ida Dwagung lingsir sané istri, Mé. Kéwala Ida ngutus papatih Idané. Gusti Patih Agung né gumanti mayang-mayang ukudan tiangé, Mé. Ratuning Buana Raja. Dong sing suud-suud saja, Nyai. Ngaénang waké sakit ati, ngaénang waké jengah dini di jagaté. Kondén kadi rasa. Was tatun wakéné. Né jani buin Nyai malaksana tan rahayu. Kéwala adosna. Kénkén pawales wakéné né jani. Nih, dadi nang pri. Mémé. Lah, lah, lah. Hei!